Grinder kopi manual MHW Bomber Racing M1. Teman-teman, ini rekomendasi grinder kopi kalau misalkan mau upgrade ya. Nah, ini untuk mata burnya dia stainless 6 core, bisa giling halus, sedang kasar, super halus juga bisa, guys. Nah, penampungan beansnya di sini muat sampai dengan 20 gram. Udah double bearing seperti tadi ya. Tuh. Smooth juga muternya seperti ini. Tuh. Untuk handle-nya dia stainless, di sininya kayu, dan untuk penampungan hasil gilingnya di sini. Settingannya di sini bisa kita atur ya. Jadi ada 3 rotasi dia di sini tuh. Jadi udah lumayan banget buat ngulik ya. Teman-teman bisa giling super halus, halus sedang kasar. Gaskeun mumpung ready. Produknya dari MHW Bomber ya, Racing M1-nya. Thank you guys.